Nyob zoo xyoo tshiab rau txhua leej txhua tus cov phooj ywg hauv YouTube no na. Lub xyoo 2023 ces twb tag mus lawm na, es twb lub xyoo 2024 ces twb pib rau hnub no na cov phooj ywg na. Es lub xyoo tshiab txhua yam tsis zoo ces muab tso nrog lub xyoo laus dhau mus, xyoo tshiab no mus ces peb ua yam twg los tau yam ntawd, khwv yam twg tau yam ntawd na. Cov ua lag ua luam los thov kom nce tes, cov ua liaj ua teb los thov kom ua tau noj ua tau hnav na. Thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no mus lawm yav tom ntej na. Lub xyoo laus ces twb dhau mus, lub xyoo tshiab twb rov tig los txog. Peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus rau siab khwv, lub xyoo no yog ib lub xyoo uas zoo na. Txhua leej txhua tus rau siab khwv, khwv yam twg tau yam ntawd. Thov kom khwv tau raws li lub siab xav no cov phooj ywg na. Los ntsib nej li no xwb. Nyob zoo xyoo tshiab rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais tus loj tus me tus li cas los nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus tag nrho na. Lub xyoo tshiab ces twb los txog lawm na cov phooj ywg na. Peb rau siab khwv seb lub xyoo no seb yuav khwv tau nyias, muaj nyias tus npau suav mam caum nyias tus npau suav seb zoo li cas cov phooj ywg na. Kuv tsis paub hais dab tsi ntau thiab ces kuv hais nyob zoo rau peb phooj ywg txhua leej txhua tus hauv YouTube no li no xwb na. Thov nej ho los pab txhawb nqa kuv thiab na. Ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua cov phooj ywg.